Maiti o le Christmas. E le whaititia le ki inga mai whamanu. A whoi i le atua. Ano wea te tai manuia mai lo tō soifua mo tātou wona. E nei tai au fōu. Aso fōu. Sa pati o tātou wali. Sa tātou whai malanga ko i rungo ala te wawe ma whai mata sa whenga iai. E ia toi whakafoi mai o tō soifua. Sa ia pui ma leo leo. Tō soifua mo tātou wola. Tātou whewa ina mia ai le ne tai au whai. E mole atu fo i whaakai tele. I tātou vaenga. Tātou tīmu. E esa whengai ma tātou ngā wenga. Pofo i ngātu o tō taimi ma o tō soifua. Ia e ae sa ilinga. Se ledu ia lana e kālesia. E alai concessions. I o i le Thomas and Mac. A mā lofa aftai ngā lugur. A mā loli usa. O tō taimi whaongai. Ia o sila fia e le tu. O tō soifua. O wale ngā loina. Ma sa ilinga o se ledu. A tia e ai ngā whaonga ngā wenga o tātou ngā lue ai. Ia tātou tāpo i atu i le tu. Matangofia le mawalunga o le maunga o siona le ai o le tupu sisi. E ola o e tua i ona mauta. E whai o ia maholoma o runga. Le atuai. Maso mawhau i o lofa i sono o manamau. Le atuai. E peolo suafa. Papialo bi ina o tubingo o rana. Mato fai tau fatasi. Wale le tua, uno tato tua mai e whau wala. Ule ala kata ina tato reona mai osi. Great is the Lord, and most in the city of our God, his holy mountain. It is beautiful in its loftiness, the joy of the whole earth. Like the utmost heights of Mount Zion, the city of the great King. By his inner messengers, he has shown himself in her fortress. Within your temple, O God, we meditate on your unfailing love. Like your name, O God, your grace reaches to the ends of the earth. Your right hand is filled with righteousness. For his God is our God forever and ever. He will be our guide even to the end. Tātou tātou. Nea tua whawawau. Whanau na watu o mātou loto i lau fio. Te ea fio mai e ala i loa ngāna pa ia. Te ea whapaia ina le nei tāpua inga. Whātumu mai lo mātou le ātou tō. Ma whai ono mātou wofo i ngātou le nei tāpua inga i le moni. Ma le ngāna whai maori lau. O mātou wala au e ala i lo suafa Yesu.
Amen. Nā tātou vi atu I le tua I le pese se lau tolu spumalwalu. Se lau tolu spumalwalu I pese. Tātou nisi whaitau ni neitai ao, le maua mai lea, I le rangilia, ka maumawina e māteio, lonu tāu koe tolu. Na mata whaitau, ma le whai mua e whaangata mai le whai koe ono. Māteio tāu koe tolu, le a tātou whaitau whelawhalafoae mai le whai mua e whaangata mai le whai koe ono. Ka whonga maia nisi o a whiopa ia o tātou wari. Ono ko ia na sawai o ane le baptiso,
Ta la i atu i le vao o Lutaia. Whakare atu, nā Salamo i autou, whawao o lata mai nā lōrani. Wa o ia lava le nei na whai mai ai le perfecta o Isaia, wa whape mai. O le leo o leo o langa i le vao, i nā teo teo ia o tau le ala o le li, i a whasa sa o nāra. O Ioane ia, sa au ko le fulu ka mela, mai fuspa o iona sunga titi, a wana me ai, o sea te riso mai meli maia. Nga watu ai lea ia te ia o Jerusalema, mai Utaia uma, a toa, ma le tu uma o Yoritana. Au te seku i o kai la tō i o kauna enia, o sa waso i la tō ala tō amsala. Ia whanunguia mai le atua, ka le tātou whaitau ma whanamolongo i ana whiong pa ia. O ia ia te ia pēle vi inga, le whananu ma le whanetanga, lei masa uma. Eo i le whanavau lava. Amen. O le pese o se lau fiki se furu mo le tolu, tātou te vivi ai i le atua. O se lau fiki se furu mo le tolu le pese. Le tua CCCAS lava ma o fi o le tua mai le vau e whakavau lava no suapai o le tua o le alofa fua ma le alofa muti vale o le tua o aina o le tua o nuku mangangana o le tua
E ifo ma pono no ai tangata uma o le lalo langi ato. Lalo langi ma le langi. E ifo me uma na e fofo ina i laufi. Ua o le atua fofoa, o le na fofo ina le au me uma. O le na e whaia fo i tangata i loulanga whātuspa i. E fo ina mai o mātou tangata le ola. E whamanuia mai o mātou tangata. Mafu anga fo i lea o le poto whatasi. O le au whātuatua, le au keresiano, ma e tautonu, ma whātuatua i lau fi. E ala fo i lea o lo mātou whātastasi ma poto. Tono lo mau pa ia. E o mātou wifo atu. Ina atu le vi inga ma le whaafitai i lau fi. Se i sula ina le silisili ese o lau fio le atua. Le atua o tolu tasi. Le atua o to maa le alo ma le anganga pa ia. Whaafitai tele lau. O mātou atua. O mātou talitonu. O lau fio o mafua ai le nei tai au. O lau fio o mātou maua manui ai le nei a sa fau. O mālosi fau ma le ola mai lau fio. Sa ta ape lau e kalesia mautamata. O ala te tele mai whaimata sa mātou wia. Te ngai ma fi au ma ngā ruenga. Te ngai ma fi tā o le soifuanga. Te ngai fo i ma le fili ma ana au. La ma tia pēr le soifua whatuatua o tangata. Whatai le nei tai au. O mau a lunga pēr le walofa i le nei e kāre sia mo tangata. Na mata mai to māma tina mātutua. Se yo o lava i se pito whatau wa o le nei e karesi. Whaftai i lau pui ngā lofa. Whaftai o wasa e mua ma muli muli. Sa e iai fo i taimi o whaingatā o mātou o. Whaftai tele lava. I ia lau o fio le tele mre ano noa i o lauta mao aina. O e le lingi mai ma whamanui ai o mātou aina uma. Mele le uma o e saunia ma tāpena o mātou o. O mātou tufi tau whao ai. Mele lei mai lau fi. Tausi ai no mātou wola i le neso i fuana. Le whaakai tele lava le atu. O ngata i lea. O loa wai pēa i ai mātou. E ui lava o na mātou whaalongo. Le leo le maliu ma le oti. Wa fea ai nisi o ta maa. O uso, o tua ngane, tonu o mātou ai. Ia ua e a o ina pēa i mātou ia ua a fionta ia. Ua o lo soifua pēa la o fio. Ua o le oti. Le leo le muta lea o mātou o. O lo i la o fio foi. Le soifua ma le ola o tangata. Ia e whaftai ai le atua. I loa lofa tele. I o mātou tangata. Ma lau whanau i le lau langi atu. O le tau alunga le mātou whaftai. Tau langa kutasi. Tau langa ola na saunia i Jesu te riso. O mātou li i marwhaola. Tōni ola ai i mātou una. O tangata ana sara. O mātou whapea. U maula ia i lau fi. E vi inga le wha manu ma le whanetanga. Nei masu uma e o le whanau. O i mātou lava o i tangata whakawa. Ma le le ato toa. Tangata angasala i o rui. O mātou mauti nofo. O mātou o atu. O le māsiasi lo tātou wātou mai le atu. Le neitaea. O lone e sila fia o mātou tangata a taitasi. O mātou se, o mātou sala, o mātou whale tonu. Peo sa ia e wholasia i malai.
le sila fi. A mātou tau ta watu fo, yo mātou se sere alu le nei aso. O mātou wha leo atu, o mātou wha le tonu, o umale. O mātou o atu wha tasi, o la inga tasi la o fi. La lofa mai. A mā ngalo mai le I fonga la o karesi. Pao mātou se sere ma wha le tonu. O tau a mata le mātou whainga malanga o le nei tausa. Wafo ino mātou wha le tonu, ma se sere o le nātou sana o le vai. Ka ngalo mai mātou umalanga le atu. Le atu o le alofa fua ma le alofa mutintina. Vea I maliu ma le tua soi fua manu malo Yesu. Ka ngalo ai mātou umalanga. O laulawa whana uansa. Liu walo mai o whonga alofa o mātou atu. Si la fia fo. Mana o ma lau whanau, lau nuu ma o tangata, lau I kāresia. E si la fia fo I mea manao mia, e lo mātou wolo, ma le meiso I fuai. Ala leo o mātou o atua I o ruma le atua, ka manuia mai me I whonga lau kāresia. Ka manuia I ona ainga taitasi, lingi mai o ta mao ainga. Pa manuia o tangata I ngā wenga. Manuia mai lau o fia mawai. Manuia mai lau o fia o atia ai ainga. Nā tua ma whanau. Mai mātou umu. O mātou nofo mawai tono o nei atu nuesi. Pa manuia o mātou whale. Pea o ta vale o mātou wheo ai ma whao ngā wāre wheo inga o lau whanau. Mātou te tālo, se alofa mia na I o mātou ta ma tina mātou tua. O mai tu maufo I le tina o e silafi. O lau fio le whanu, o mai sili. I ailo mana. O fōina o mātou ma. I a mātou maole mā losi mai lau fio. Ngai na ailo lātu soifua mo mātou wola e au au. Tau tua lau fia ala I nei ngā ua. Mātou te tāla, se e whamanuia I o mātou te māu tina mātou. Whamanuia le au te lenga, o le nei e ka le sia e o nā unu ngā li ma whanau. E I o lava I whanau iti, e lo whamia ma tausi e o mātou whanau I o aolofa. No lātou soifua tukupua, no lātou wola o oina. E whakapoto ina I lātou. Ma oso lātou lumana I manuia, wāle manuia o ainga, mātua, rātu nuku le mālo, a pēa lau karesi. Mātou ki tāro fo, e whamanuia lau ngā wenga neile atu. Wa mai e mātou, whamalosi, e o le sapi ma le whakale pale. Ia wale ngā ruenga le whaingo fi. Ka o atia e lau whaunga lau ngā ruenga. E leo whamunianga o e whamunui ai le nei ka le si. Ia o mātu tamu whai pēr e sa ili. Ka o a le ase lau e ele a se whanua a se whale. O atu ai lau whanau ma lau e ka le si ai. Tā pua ai I lau fi. O lo fina ngalo e whai a pēr leo kuwa. Mātou te tā, e whamunuia mai sa I linga ma le atia na e ino lau whaau ma lau ngā. E whamunuia la lau le nei e ka le sia, e māwhutanga a tina. Māwhutanga fionga I ki a kono, lau o na awa, le māwhutanga a ta mā, le au talo vau le a onga susa. E whamunuia le atua. Maua pēr no lātou soifua mo mātou wolu. Maua le mālosi, mai lau fio. Mātou me ngāru lue whaatasi ai. Tāti ai pēr lau fino ngāru. Le ngāru le mātou te tāu. Lau whanau, mau tangata o lo whātou toria, tono whalemai. Na pēr foi tono a inga. O maua I mai SS.
mai tinga ma matianga le tino le mafu fau ma le nga a lofa ngia le atua e whamanuia i waila au ma kuala au whao ngai e whamanuia i tō whitina o whengai ma li i ma tamatai fo maki e wala kuailo mana whamaro lo i lau whanau pai au a wawenga le atua maua lo latu manos ulai mai ma vi ia lo suata e ngalo fo i le matu te talo a inga mafutanga pele motu sia yoti ia maisi tonu o matu ai a mafana fana mai le nganga lau a maisi ono mafutanga pele o motu sia yoti le ngalo fo i le matu te talo lau whanau isi o tangata Samoa o tau mau ma lau fio le atu ia lofa ia musu ina o lato ngana e lau fi e taita file ngu mai i lato koe mafuta ma lau fi e ngana fo i matu te talo si o matu watu nutele o Samoa whapea o matu a ina una a lofa ia ma whamanuia whamanuia i ona whainga ma lofa ia ona taita nā ku mau pēr le file ngu o lau fi maua le ona sa'i a maiso le alofa ma le whamau le tai manuia ai o tangata o maua le manuia tele me lau fi tālo fōi mo le manuia o au e kāre sia e fia lau ngā ruenga o fōra fōla i ngā ilo fina ngā rupa ia i alofa ia i ona au ona Vatu ia i la tolo o nganga, vatu le malosi ma le mau tele ma i lau fio. Wale taita ina o lau fi au ma lau ngā ruenga. E ia maua nganga e tele mo oile aku. Ta manuia ake. Nia foi le tala le leo le ne yasa. Le alu o lau fi au, ia alu ma le mana. O fasilo o nganga i le tangata uma. Maua le fi au ta alua o le ne yasa. Wala matu whainga mana. Upu foi la matu whalongolongo ai se taimi o ni. Na umala o fi. Tara la matu whalongo. La matu whalongo mai manima o le wheka o ni. E ai fua fuanga ma whamoa moana o nei kausana. Tonu o matu ai. O lau i kare sia. O lau pulenga ma lau matana arua. E lofangia le atua taitai au. Ali tai me uma e lau fio ma loa manga e taita ina ai i mātu uma. E iwa manuia fuafuanga e tele ina e pēra e ina o lau. O le mātu talo le. Au mga aruema, au onga e whanau ma fuafuanga e tangata. Le neiva yasu. Iai lo file mua ma lo manuia e uma e mātu. O le mātu talo lea whatasi ai. Ma mana mo lilo lau e kalesia mau tangata. O mātu wofo naki, le ngana whatuatu. Whai ai pēa o lava whina mai. Whai awalaga, o mātu whatawana. Lou lava swafa i e sungu le alii ma le whaola. Wala tuai le mātu tala. Amen. Salamo was full, and Dr. V.I. Salamo was full of us.
karesia mau tangata le mātou ia. A tatele o sia o te mau ainga o e whamanuia ai o mātou ainga o mātou tangata. O mātou koe ofo i ngātu nisi o au whamia. O mātou te whoai ai mō lau whi au malau ngā wena. E whapa ia mai ale nei whoai, a tasi ai mō mātou tangata. O ala ia Jesu le mātou tala. Amen. O le tātou launga e le suaku malu o le atua o te mā, ma le alo, ma le angangu pa ia. Amen. O le matua filifilia o le neita e ao e tusa ai, ma tusi whaita waso a le karesia wao. O le amau mai le i le whai upu mua mua, ma le whai upu e lua, o te toe whaita wina. O ona po ia na sa wai o ania le papatiso, o tā lai atu i le vao o Iutaia, o whape atu. I nā Salamo ia o tau, a wā o lata mai le mālo le langi. In those days, John the Baptist came, preaching in the desert of Judea and saying, repent, for the kingdom of heaven is near. Le autu o le nei aso sa, Salamo, Salamo, repent. Le tala inga i Ioane le baptiso i le vao o Iutaia. Le asa tātou whaitau ma whalongolongo i ai. E lua ne whiau tā ua o lomo moli mai ai. E whiau mua i Ioane le baptiso i tangata. O loo i le whaipo e lua. I nā Salamo ia o tau. O wā ua lata mai le mā lo i langa. La le winga o le whiau leo i wane. Nā Salamo i. Ai se a foi. E mana o mia ai no tātou wola. What is this message of John the Baptist? Repent me. And why is it necessary for our lives? Le Salamo i le whaiutaia. O le toe foi lea i le ala. O le amia tonu. Le ala o le atua. Repent and choose to return to the path of righteousness. God's path. So le mō ma toi fōi i le atua. O le tangata o whawhōina. O se le ngona fōu e te tongo ai le tino, le mafo whau ma le nganga o le tangata o whawhōina. O le ngana e leni, Greek language. O le ngana o le talo le lei. O le ngana o le whiangainga fōu. O le ngana o lo whao ngā evangelia. In Greek, repent means metanoia. Metanoia. Le winga le nā o Salamo i ngana e leni. O le shift. Sui is a mea fōu. O langa fōu. O le turn away. Ni liu ase. Mai lo langa tuai. O le whanua no lo loto. O wāwang sala. O lona winga. O le tangata o Salamo. O sui le o langa. O li liu le loto. O sui le mafo whau. O ti ngai mesa se o whai. Mo le au kerisiano la vaia. O le Salamo. O se vala au tangata ia li liu ese mai le o langa tuai. I le o langa fau. O le manato nisi. A sule nu mela o le tausanga. O te tau fau na sui. Le o langa e ola ai. O le whiau le nā o le Salamo. O le whiau o le whaamua mo e tele mo te ngata anga sala. John's message of repentance is a message of great hope
for the sinful people. To prepare us, to prepare people for Jesus by giving them the message of repentance. Le lona lua o fe awa Ioane le Baptist. O loe le foi ua tonu. Wa o ia lava le nei na whai mai ai le perfecto i sei. Na teu ia o tou le ala o le ia whasa sa o na. O lo tau tala Ioane e winga ia Yesu. Ia teu le ala o le li o Yesu. Teu wha perfect. Ia whataritani. Sa uniuni tangata uma i le o mai o le Mesia. O le whaau mo tangata uma. Mo le au whaalongolongo o lo whataritani. I le mea sili o na tāua o le atu. E le o le whanau mai o Yesu. A o tala a mateio. O matua Yesu. O le taimile. O le afio mai o Yesu. O le Mesia na walo ia. O le au na po ngā tia. O te riso o na manuna. Ma le whaola o te maturi. Ia teu le ala o le. Ulono winga. Ia whaalau ni leo na ala. Te ngata uma o le anga loto ma le amio. Te ngata uma o lo tu mau leo langa tuai. Ia Salamo ma wha ma maa nei. Ia li liu ese ma sui leo langa. Sau nia le leilon tangata. Ta lia ai le fio mai o le ri. Ia le whaingofi. Le whaingofi le whau a Ioane le Baptist. Uno o tangata iutaia. O tangata e maa loto. O tangata e leo mauti noa. Ma e leo malama fo i le kewisa. Wa fio mai. O le afio mai o Yesu. O le whaatusa o le malo le langi. Wo o mai le lalo langi. E leo le langi e o iai au ke o siano pe amari yu. A o le atua wa afio mai. Ma mau whaatasi ma tangata e ala ia Yesu lo nalo. O lona winga o le tala mateio. O le ngā ruenga Ioane le papatiso. Ma le afio mai o Yesu. O le whātaunu ina o upu o le perfecta o Isai. O lo le Isaia fast food ko e upu to. O Ioane o le leo o le ua langa i le bao. Le au auna whiwhilia le atua. E fola lo na fio mai e ala ia Yesu. Ia whaalau le lei le ala. Teu le ala. La mata mo fi. Le ala o le. O le se au fui le. Ma le vala au mo tātou le aino le atu. Ma le au whātua tuo. Ia sau nia le lei. Loso i fua ma lo olo. Ia whai o lafu a. Ia wha ma. Wha maulalo o tātou loto. Ia whai o whainga tā. Ia whai o wha mau o lunga pē. O mai ala o tu o le netai au. E whai ma oso tā ua o le tātou whainga amalanga i le neitau sangfou. A whai o se. A whai o vale tu lima le ola. Toi ti mata le upena. Sa ili le atua. Wha mama. Wha lau le lei. O tātou tamata. O tātou loto e fio tu mawai o tātou. Sili una oli o le tātou tamā o le langi. Le tamata o Salamo monu. Toi fo i le atua. Wa o tātou atua. Le atua o le lofa fua. O le lofa motu mutimai. O le atua le ana ia sa unia lava le ala. Le ala sili o na whainga tā ma le mātanga. A le ana savalia.
Sa valia lo na alu pele o Yesu Kirisu. Yesu le na whaia le taulanga. Taulanga o le tau yo. Mo oe mau. Ma tangata Salamo. Lo tātou wala le atasi. Le ola e whawa. Tu mau ia te ira le viinga. Nei masu mo e whawa. Amen. La tātou vi atu i le atua. I le pese se lau fitu si fumalei. Se lau fitu si fumalei vai pese.